olete muidu valmis, vä? Jaa, sama valmis. Kõik on valmis pandud maksus. Valmis kõik või? Sõõr ka või olema? Jaa, seda vaja, ma nii võtsis tee. Seal, jah? Davai. Marvi, davai, davai. Sa ei saa niimoodi peale. Tule! Tulge otsa pealt! Otsa pealt võib tulema! Ei saa niimoodi! Saab mind abistada kõdagi! Ma lähen välja! Oota! Vaata kule! Panosti! Tõske jalg peale, palun! Ma olen ümber! Ma palju ei saa! Ma vesi! Oota, ma ei saa! Endas paremale! Ma ei saa! Siia poole, paremal poole! Ma ei saa tõmmata! Noh, tõmba käsi üle!
läbi ruustid või? Okei, vahet ei ole, kas välja läheb. Ma arvan, et praegu tuleks mõngi vähe suuremalt venadolt, et ta tahaks läbi korduvalt.